Kuv tsa ua thiab ua nyab Vam Kawm ua nom lawm yeej lo tias yog tus muaj txais los txais, tus muaj pab li cas los pab. Qhov no yog tias ntawm family no nyiaj tug na, yog neb tias neb qhab khawm li cas no los no nyob tsis tham no no los hais ncaj tias qhab khawm tiag tiag ces ua rau peb cov kwv cov tij, es qhov peb ho tau pab li cas los ntau ntau li cas li tsis muaj lawm, tab sis muaj li cas los peb coj neb txhawm rau kom ua no, hnub neb nqa rau xib fwb los los lawv puab leg dej li num na. Kuv yog tias kuv hais los no rau nyab nej sawv daws xwb. Kuv tham ib los ntxiv thiab na, qhov no mas yog qhov tham xws li tias nyab nkawd cov nkawd cov dab laug los, nkawd cov muam cov yawm yij los, cov ntxhais cov vauv nej sawv daws na, hais rau nej sawv daws yog hais tias peb coj kev cai qub li os los yog peb ua li koj ua cia yawm ua tseg, ces peb yuav muaj thawm tub ncig thiab peb yuav muaj kev ua hauv qhua, peb yuav hlub nej sawv daws tuaj zoo thiab pem los ib leeg tuaj ua ib hauv qhua tuaj coj hlub tuaj sawv daws. Tab sis yeej vim tias peb ua kev cai tshiab no lawm, ces tej zaum peb xav qhov yooj yim, peb xav tias ua kev cai tshiab tso rau xib fwb no lawm ces nej sawv daws paub lawm ces tus tuaj los tuaj, tus tsis tuaj los tam sawv daws tsis khoom ces sawv daws tsis tuaj xwb no. Tab sis mas peb txawm ua kev cai tshiab kev cai qub los nab thij tiag tiag peb yeej yuav tsum hlub nej sawv daws. Ces yeej tso rau tub tsav thiab Hlob Vam Thawj nkawd hu rau nej sawv daws, tab sis tus twg peb ho hu tsis tau los nej txhob xav cas thiab. Es qhia rau nej sawv daws hais tias peb ua kev cai tshiab xwb, ces nej leej twg ho muaj caij muaj nyoog los kuj xav li cas yeej meem tuaj nrog peb saib peb xyuas, peb zoo siab yuav txais tos nej ua nej sawv daws tsaug. Es txawm yog tus ho hu tau lawm los haj yam zoo, tus ho hu tsis tau los nej sawv daws ho txhob tu siab thiab, sawv daws yeej meem tuaj na. Peb ua neej ua tsav los peb ua niam ua txiv peb nyob rawv ntawm lawv lub xub ntiag ntawd peb yuav nco ntsoov nej tus txiaj tus ntsig thiab nej sawv daws tus ho hu tau los yeej meem tuaj, tus ho hu tsis tau los nej yeej meem tuaj txhawb thiab tuaj pab thiab tuaj saib thiab. Ua zoo kawg tias hnub no Hlob Vam Kawm nws lub cawv xeeb cawv lav ces nws tsuas nrog peb nyob tib si los xwb, coj nws tag kis nws mus lawm ces tag nej txiv txhim peb tsis sib ntsib tsis sib pom lawm. Nej yeej meem tuaj txhob tu siab sawv daws tuaj na. Nej leej twg ho tuaj ho pab nyiaj pab txiaj ho pab dag pab zog, tsis lub sij hawm kuj tsis tuaj pab los, ces ua tsaug tag nrho, txawm pab tau li cas los kuv yeej pom tus txiaj tus ntsig tias nej cov ua ntxhais ua vauv ua muam ua yawm yij ua dab laug ua niam tais yawm txiv ua poj cuag yawg cuag nej sawv daws yeej pab txhij pab txhua tuaj lawm, tsuas yog tsis tau tuav nej npe hais nej xwb los. Nqa tes ua nej sawv daws tsaug, tham ib los no rau nej cov txheeb txheeb ze li puag ta kuv hais xws li tias cov dab laug, cov neej cov tsav, cov muam cov yawm yij, cov poj cuag yawg cuag thiab cov ntxhais cov vauv nej sawv daws, nej sawv daws tsaug. Ces lub tshawj peb siv, lub no peb tham, peb siv lub tshawj ntawm kev 70 ntawm me mos phoj ntawd, es lub nram mus mos tom ntej lub kev 70 thaum ub peb siv siv ntawd. Ib lub ntawm yog nyob nruab nrab ntawm 120 thiab 126 yom. Lub tshawj los nrad, tshawj los nrad lawm. Tso rau peb cov kwv cov tij sawv daws ho ib leeg tas peb los thiab. Leej twg ho muaj dab tsi los ib leeg tham. Nej tsis tham na, kuv tham ob los ntxiv na. Qhov no mas yog qhov uas tias tub tsav thiab nyab nkawd nrog rau nyab Vam Kawm thiab cov kwv, nrog rau cov tub cov nyab, cov ntxhais cov vauv, cov muam cov yij, lawv kuj sib koom sib koom ces lawv yeej tias thaum Tub Vam ua neej nyob ces Tub Vam yeej hais tias yog txawm tsis nrog peb los nyob los thaum peb ho ua ib lub ntees kom tsis tau nyob teb, yeej ntshaw ntshaw lub neej zoo thiab yog, tab sis muaj muaj mob ces yus thiaj li nrog tsis tau peb nyob ces yog mus no los peb kuj ua tsis tau li peb lub siab xav los yog ua li kev cai ub los peb ua kom tshaj li, mus kom zoo li sawv daws ua, tab sis peb tso rau xib hwb rau lawv, tab sis kev noj kev haus ces peb yuav ua kom txhij kom txhua ua ib qho zoo pub rau yawg txhawb rau yawg thiab no ces lub ntees no ces ua li qhov tas kuv hais na, qhov tshawj peb yeej tso plhuav rau xib hwb lawv thiab neeg ntseeg ua. Yeej txiaj peb yeej yuav tso ib qho rau lawv kom lawv paub npaj ces lawv ua kom zoo mus li cas tod thiab. Tab sis peb tsev neeg no ces peb ho npaj hais tias peb tuav ob tug nyuj thiab, peb tuav ob tug nyuj. Thawj thawj tug ces lub weekend los no hnub Sunday peb tua, ces peb yuav coj mus npaj kom lawv ua rau hnub Friday ntawd. Ho tus thib ob yog hnub Thursday lub week tom ntej ub xwb, lub week yuav tau yog los tas xwb uas thib peb ntawd ces peb yuav rov qab tua ib tug rau hnub ntawd thiab. Es hais peb cov ua kwv ua tij cov hluas yog tias nej leej twg ho khoom rau hnub Sunday los no no ces nej tuaj na, peb mus ntxov cas. Hnub ntawd ces peb mus ya no, nej khoom mus sawv ntxov. Ces hnub Sunday no ces 10 moos ces peb mus Yog hu no yog laus los hu ua dab laug ne. Tsis busy li. Yog tias nej cov hluas nej khoom no ces nej tsis tuaj no los tsis ua li cas na, tab sis 10 moos ces nej tuaj kom txog nram Vaub Vam Xyooj lub vaj nram uas Hmoob Qhov no peb caug no ces ob lub tsev qaib saum roob lawm ces nej tawm txoj kev pem toj ces ncaj qha tim ob lub tsev qaib ntawd ces peb tua thiab. Hnub Sunday los no, hnub Sunday tom ntej na, thib 29 los yog thib 30, ces peb mus tua ib tug na, yog tias nej khoom no ces hnub thib 30 hnub Sunday ntawd thaum 10 moos tuaj pab ua hauj lwm nram uas puas pheej qhov av nram Vaub Vam Xyooj ces hnub vas thib 3 no ces peb mus tua tus thib ob, tus thib ob ces hnub ntawd peb tua ces peb yuav coj npaj coj mus rau tom tshawj los ua rau hnub Saturday thiab no ces hnub vas thib 3 ntawd, tus hnub vas thib 3 ntawd mas peb tua yam li lawm li 4 moos 5 moos ntawd peb tua, peb tua tias ces peb coj mus rau tom tshawj thiab. Es tham rau cov hluas li ntawd kom nej leej twg khoom hnub ntawd no ces thov nej tuaj pab ua hauj lwm. Tib qho chaw. Tib qho chaw. Tsam txoj kawm ntawv nyuaj siab ces tsav nkawd hu tsis tau sawv daws thiab ces muab tham ib los saum roob no yog tias ho nco qab thiab ho hu tau los mas hu rov qab rau cov hluas ib lwm ntxiv los hu rau nej sawv daws, yog tias ho hu tsis tau no los leej twg khoom hnub ntawd ces